Yn ystod blwyddyn gyntaf fi yn astudio gwaith coed yn Coleg Meirion Dwyfor, Dolgellau, oedd y tiwtoriaid yn cymorth mawr yn ystod y blwyddyn gyntaf yn coleg, yn helpu ni drwy pob un rhan o'r cwrs, ac oedden nhw'n trin ni fel oedolion yn hytrach na plant sy'n newydd gadael ysgol sydd yn neis. Ac ar nhw weld yn ffit i roi fi ymlaen tuag at cystadleuaeth rhanbarthol Cymru efo Sgiliau Cymru, lle er fi pigo fyny gwobr aur gyntaf fi yn cystadlu efo gwaith coed. Yn ystod yr ail flwyddyn ar fi dewis gwaith coed ar safle gan fy mod i'n enjoio gweithio allan yn yr awyr agored. O'n i'n enjoio y cwrs yn yr ail flwyddyn gan bod ni yn gweithio mwy penodol ar gwaith safle, dysgu am ffurfio toia, lloria ac yn y blaen. Ac hefyd es i ymlaen i gystadlu i Tîm Cymru yn y Skills Show yn Birmingham, lle ni ennill aur. Edrych yn ôl, dwi wedi llwyddo lot mwy na be o'n i ddisgwyl oedd yn posibl, ac yn ystod lefel 3 ar ni ddysgu mwy amdan gwaith coed mwy manwl, fel ffurfio toia, hip ac yn y blaen, ac oedd yn edrych ar adeiladwaith fel rhan mawr yn hytrach na gwaith coed yn unig. Yn ystod y trydydd flwyddyn, ar fi cyrraedd copa o fy ngyrfa drwy ennill aur yn cystadleuaeth Skill Build yn yr NEC yn Birmingham. Oedd hyn wedi cael ei wneud yn fwy special iddo fi gan wsos yn gynharach ar fi ennill Apprentice y Flwyddyn Cymru yn Llundain. Ar ôl gorffan y coleg, ar fi penderfynu mynd yn self-employed a dwi heb di edrych yn ôl ers yna. Ar fi hefyd gael pigo fyny at Squad UK i gobeithio cystadlu yn Brasil blwyddyn nesaf. Er bod fi wedi gorffan yn y coleg, maen nhw dal yn rhoi cymorth iddo fi trwy rhoi lle neu man iddo fi practisio gwaith coed. Mae'n saff i ddeud, heb cymorth Coleg Meirion Dwyfor a'r tiwtoriaid, fyswn i'm lle dwi heddiw. A felly dyna pam dwi'n weld o'n fel dyletswydd arna fi i helpu nhw datblygu dysgwyr i cystadlu yn y dyfodol. A dwi'n edrych ymlaen am siwrna fi fy hun hefyd.